Molweni apho. Namhlanje sizokwenza imizekelo ye-perimeter ne-area. Ndiyathemba kodwa ngokuba seniyazi uba i-area yintoni kwaye i-perimeter yintoni. I-perimeter yonxantathu aba bangaphandle ngu-30 kwaye i-perimeter yaka-FGHIJ ngu-50. Umbuzo ufuna sifumane i-perimeter yenkwenkwezi yonke. Loo perimeter ilingana ne-perimeter yonxantathu aba ba-5 bangaphandle uthabathe le migca isezantsi kwabo nxantathu. Sizophindaphinda u-30 ngo-5 ngoba sinoonxantathu abayi-5. Sizofumana u-150. Kuye sizothabatha u-50 lo ka-FGHIJ ngoba u-FGHIJ wenziwe ngemigca esezantsi koonxantathu bethu. Loo nto ithetha uba i-perimeter yenkwenkwezi yonke iphelele ngu-100. Niyabona phofu uba sesigqibile ke ngoku, sesiyifumene i-perimeter yethu. Xa nijonge iinto ezinjena zingangathi zinzima xa nizijongile, kodwa azinzimanga kangako. Umntu funeka ayophule ayenze ngendlela engathi ilula kuye. Masenzeni le ilandelayo. Sifuna i-area yaka-ABCD. Kuthiwa yi-quadrilateral, into enamacala amane. Niyabona phofu apha sinoxande nonxantathu. Sizozoba umgca ohlayo nizokwazi ubona kahle lo xande nalo nxantathu. U-AB ulingana no-6. Loo nto ithetha uba u-EC naye kuzawulingana no-6. Loo nto ithetha uba u-DE kufuneka alingane no-3 ngoba u-9 uthabathe u-6 usishiya no-3. I-area yalo xande izawuba ngu-6 simphindaphinde ngo-7 siphela sifumana u-42. I-area yalo nxantathu liqhezu u-1 phezu ko-2 simphindaphinde ngo-3 simphindaphinde ngo-7 siphela sifumana u-10.5. Lo 10.5 sizamdibanisa ku-42 sifumane impendulo yethu ngu-52.5. I-area yethu ke leyo. Masenzeni lena yokugqibela. Sifuna i-perimeter ke ngoku. Ningoyiki xa nijonge into njena. Masiqaleni ngento esizaziyo. Sizokwenza le nto uxande ngobhekelisa le migca yonke siyinyuse. Sino-7 kuye sizodibanisa u-6 nomnye u-7 nomnye u-6. Onke la manani esiwadibanisileyo ngawamanani esiwabhekelisileyo sawanyusa. Kodwa ningalibali kukho imigca emibini apha esingekayihoyi. Le migca mibini ilingana no-2. Loo nto ithetha uba sizodibanisa u-2 kabini. Niyabona ke ngokuba ibinganzimanga kangako, sesigqibile siyifumene phana i-perimeter yethu. I-perimeter yethu siphela sibona uba ngu-30. Enkosini.